Director de la institución educativa pública emblemática y centenaria Santa Isabel de Huancayo. Soy el estudiante Ochoa Rivera Ángel Gabriel del quinto grado R. Hoy voy a participar en los Juegos Florales Escolares Nacionales 2020 en la disciplina de interpretación individual. El tema que voy a interpretar lleva por título Gretchen Wayne. Es un concierto para trompeta de música clásica que está escrito en la tonalidad de re menor y dice así.